Uwarashe wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamenyekanye. Ni umugabo wari ufite imyaka 20. Yavutse mu kwezi kwa 9 ku itariki 20 mu mwaka wa 2003. Aza gupfa ku wa 13 z'ukwezi kwa 7 2024. Yagerageje kwica Donald Trump ukomoka mu ishyaka ry'abarepublika wari uri kwiyamamaza mu matora ya perezida muri uyu mwaka. Ibi n'ubundi byabaye ku wa 13 z'ukwezi kwa 7 2024 mu gace ka Bachelor muri Pennsylvania. Mu gihe Trump yari arimo avuga ijambo, undi nawe yari ku gisenge hejuru arimo gukokinga imbunda ye ngo yohereze mwumva bwana Donald Trump, umwe mu bagafasha akaba n'uwahoze ari umuperezida muri White House, akoresheje imbunda ya L-15 style rifle nta gishyika, nubwo tutazi icyamukomye ngo amuhushe. Mu rutoki rukontorora imbarutso nk'abasniper. Akigera hejuru y'inzu hari uwamukubise amaso, ariko yagiye kuvuga ko amubonye agiye guhindukira umuhungu aba yabisoje kare. Hano rero harasewemo abantu batatu harimo na Donald Trump. Byihuse cyane yese yitwa n'urwego rwitwa CAT, Counter Assault Team, urwego rufasha abashinzwe umutekano wa perezida. Urwego rushinzwe iperereza Federal Bureau of Investigation FBI rwakoze iperereza gusa babura icyabimuteye. Thomas Mateo Clark yavutse ku wa 20 z'ukwezi kwa 9 2003 nk'uko nabivuze haruguru. Avukira mu gace ka Bethel Park muri Pennsylvania. Ababyeyi be bose bakora imirimo isanzwe. Clark yize mu ishuri rya Bethel Park High School. Yarangije kwiga ahantu muri 2022. Gusa abo biganye bavuga ko yari umuhungu usanzwe, utuje kandi utavuga menshi. Ni umwe mu bana bakundaga kwikinira video game ndetse n'umukino wa chess, ndetse yakundaga kwiga ibintu by'amakode. Nta cyaha na kimwe yigeze akora, ntiyafunzwe kandi ntiyigeze ajya no mu gisirikare. Gusa abo biganye bavuga ko yakundaga igisirikare nk'uko babisobanura. Nta cyaha na kimwe yigeze akora. FBI ivuga ko Trump yarashwe hejuru y'ugutwi igihe yari ari kwiyamamaza muri aka gace uyu musore yavukiyemo ka Bachelor muri Pennsylvania. Yarashe abantu batatu bakuze, yica umwe w'imyaka 50, abandi babiri barakomereka. Umva rero, waruzi ko se yakoresheje imbunda yaguzwe na se? Bivuga ko bamurashe ari mu modoka ari kujya iwabo. Icyabimuteye n'ubu ntikiramenyekana. Clark abarirwa mu ishyaka rimwe na Donald Trump ry'abarepublike. Hakibazwa impamvu yamurashe kandi arabo mu ishyaka rimwe. Yemerewe gutora muri 2021 kuko nibwo yari yujuje imyaka 18. Akimara kurasa Trump yahise aryama hasi. Ingabo zishinzwe kumurinda zahise zimukavaringa. Mbere yuko bamuhagurutsa ako kanya yatangiye kuva amaraso ku gutwi kwe kw'iburyo. Hari saa 12:11 za nimugoroba. Yari hejuru y'inyubako ireshya na metero 120. Ndavuga Clark. Raporo igaragaza ko yuriye iyo nyubako. Batabaza polisi mbere y'iminota mike yuko arasa Donald. Bakimara kumurasa bahise bamujyana ku bitaro byari byegereye ako gace. Nitwa Itangishaka Emmanuel. Komeza ubane natwe. Dushaka kuri YouTube twitwa Abasirimu TV, cyangwa se ujye ku zindi mbuga twitwa Itangishaka Emmanuel. Ndagushimiye cyane.